All right, happy Thanksgiving nuh suwos nuh kwewa. Finsrak muh kowos in kuh, kuloh nuh sin God ke moul lasr, kuloh ke kuht kuh in ohsun ke yac 2022, in ahkfuhlwactye Thanksgiving. In aol kuht lah Kahs in Kol in akihlen kowos nuh kwewa ke yac se inge, kuht luhlahlfongi lah arlac puhs ma sikyak nuh sesr, tuhsruhktuh kuht in akihlen luhngkuhlwacng luhn God, kuht in eis pacl se inge in sang kuloh nuh sin God. Pwacnwacng nga ke tuhkuh weacng Kahs in Kol in ahkkahlwemye luhngkuhlwacng luhn God nuh sesr, 1 Thessalonica sapta 5, fuhs 18. 1 Thessalonica sapta 5, fuhs 18, fahk muh, ac sang kuloh in ma nuh kwewa. Pa inge ma God El luhngse kowos in oruh ke moul in asruoki lowos in Christ Jesus. Fuhs inge kuht ke fihliyac in wi kowos mihsenge, yohk na nuh ke ahkfuhlwactyeyacn Thanksgiving se inge, pwacye lah ma muhtwacwacack America. Tuhsruhktuh, kuht enenuh kuht in sang kuloh, enenuh kuht oasr we uh in sang kuloh sin God. Kahs se inge sang kuloh, el original words ingacn tuhkuh ke kahs Greek, kuht kahlwem ke olweacng sasuc, sihmlac ke kahs Greek. Na kahs se ingacn pa el Eucharistia. Na kalmeyacn kahs se ingacn pa in sang kuloh nuh sin God ke ma wo pucspucs El ase nuh sesr. Eucharist pa in tuhkweni ahkfuhlwact, tuhkweni sang kuloh. Na kuht enenuh kuht in sang kuloh ke ma wo pucspucs in pacl nuh kwewa. Ohiyac se inge in ahkkahlwemye ma se ma sikyak na ye muhtahsr, kuht in kahlwem ke lah srihpac wo luhn God pa oruh ma sikyak uh. Sahp, kuhtuh pacl uh kuht ac koflah in kahlwem ke akwuck luhn God ke srihpen mwe elyah ma sik ye muhtahsr, kuh fohs inmahsrlon mwet uh. Arlac upac kuht in akihlen. Tuhsruhktuh, kuht enenuh in akihlen lah ma wo luhn God oasr ke ma inge kwewa. Ahkfahsryeyacn sang kuloh lasr uh, el luti kuht pac in puhsisacl. Yohk na nuh ke moul lasr mwet uh. Ke srihpen kuht fin puhsisacl, kuht etuh in sang ohiyacn ahkfuhlwact lasr nuh sin God, kuh nuh sin El suc fuhlwactlacna. Kuht fin oruh ohinge, kuht ac kahlwem kac lah pacl ma wo ac sik nuh sesr uh, kuht in etuh lah ma inge tuhkuh ke akwuck wolacna luhn God, suc el luti luhpan luhlahlfongi lasr ke srihpen pahkotwen ac wolacna luhn God nuh sesr mwet uh. Na in sifilpac kalweni lah kuht enenuh in etuh ke ma nuh kwewa, ke srihpen pa inge kena luhn God, kuht in kuh in puhlakihn inse mihslac, ac in engan inmahsrlon sie sin sie. Na pa ingacn, 1 Thessalonica 5 fuhs 18 an. Finsrak muh in wi kowos mihsenge, ke acn kowos oasr we an, in kahsrwe kowos. Kuloh nuh sin God, ac kuloh nuh sin God kewos nuh kwewa. Aol kuht lac inge ke Kahs in Kol.